Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang yang boleh terbang ke dalam daerah kerohanian adalah orang yang memiliki dua sayap. Dalam mencari jalan pulang, manusia rohani mesti membawa bersama-samanya rekan kongsinya, yaitu manusia jahir. Setelah manusia rohani dan manusia jahir bercantum bersama, maka segala urusan adalah bersama. Ketika manusia rohani belum bercantum dengan manusia jahir, dia adalah suci, murni, dan tidak memikul sebarang beban. Setelah memikul beban, dia berkewajiban membawa beban itu kepada jalan yang benar bersama-samanya. Jika manusia rohani berjaya memimpin manusia jahir kepada jalan yang lurus, itu tandanya dia berada pada jalan yang benar, benar menanggung amanah Tuhan. Apabila sampai kepada satu peringkat, manusia rohani dan manusia jahir akan menjadi bersesuaian di antara satu sama lain. Apa yang lahir kepada jahir, itulah yang ada pada rohani. Lidah tidak mengeluarkan perkataan melainkan apa yang ada dalam hati yang suci bersih. Segala perbuatan dan kelakuan jahir adalah baik-baik belaka, karena aspek jahir telah tunduk kepada aspek rohani. Keadaan demikian dikatakan diri jahir dengan diri batin berkamil. Jahirnya adalah batinnya, dan batinnya adalah jahirnya. Tidak ada perbedaan lagi di antara zahir dengan batin. Aspek zahir manusia mestilah tunduk kepada syariat zahir, dan aspek batin tunduk kepada syariat batin. Rangsangan dan tarikan tubuh badan serta anasir alam mestilah diharmonikan di bawah payung syariat. Syariat memperlakukan keperluan zahir seperti makan, minum, tempat tinggal, pakaian, pendidikan, kesejahteraan hidup, dan lain-lain. Berjalan pada jalan kerohanian tidak mewajibkan meninggalkan pekerjaan, istri-istri, anak-anak, masyarakat, makanan, minuman, pakaian, dan lain-lain yang diharuskan oleh syara. Syariat meletakkan peraturan dalam segala aspek kehidupan. Peraturannya adalah jelas dan mudah diikuti. Jika aspek zahir manusia tunduk kepada peraturan syariat zahir sehingga menjadi bersesuaian dengannya, aspek rohani akan memperolehi kecemerlangan dalam syariat batin. Barulah benar seorang itu masuk ke jalan kerohanian. Orang yang boleh terbang ke dalam daerah kerohanian adalah orang yang memiliki dua sayap. Sayap pertama adalah syariat zahir dan sayap kedua adalah syariat batin. Kedua-dua sayap tersebut dinamakan syariat. Tidak lagi digunakan istilah syariat zahir dan syariat batin. Bila zahir dan batin sudah berkamil,
Tidak ada lagi perbedaan di antara zahir dengan batin. Tiada lagi perpisahan di antara syariat zahir dengan syariat batin. Setiap amalan senantiasa ditemani oleh karena Allah Ta'ala. Bagi membawa syariat zahir berkamil dengan syariat batin, seseorang bukan sekedar melakukan kebaikan, malah kebaikan itu perlu dilakukan dengan cara yang betul. Perbuatan sembahyang mestilah menurut syarat dan rukunnya, bukan sekedar bersembahyang saja. Melakukan pekerjaan yang halal mestilah dengan cara yang betul, agar kemanfaatannya maksimal dan kemudaratan boleh dielakkan daripada pekerjaan tersebut. Begitu juga dalam urusan mendidik anak-anak dan lain-lain. Setiap ahli syariat muslim berkewajiban mempelajari cara yang betul dalam melakukan apa juga pekerjaan dan amalan yang baik yang perlu dilakukannya. Orang yang mau kembali ke jalan Tuhan perlulah faham bahwa dia tidak ada hak untuk mengubah apa yang telah dihukumkan oleh Tuhan. Apa yang Tuhan katakan benar mesti diterima sebagai benar, dan apa yang Tuhan katakan salah mesti diterima sebagai salah. Tidak ada sesiapa yang berhak memindah apa yang Tuhan telah tentukan. Tidak ada sesiapa yang boleh mengubah waktu sembahyang 5 waktu atau bulan yang difardukan berpuasa. Tidak ada sesiapa yang boleh menghalalkan zina, arak, judi, dan riba atas apa alasan sekalipun. Perbuatan yang Tuhan haramkan tetap haram, walaupun dibuat sebagai main-main. Segala perbuatan manusia akan digantung di lehernya sendiri. Sebagaimana bunyi firman-Nya di dalam Al-Quran yang artinya, dan tiap-tiap manusia kami gantungkan catatan amalannya pada lehernya, dan kami akan keluarkan baginya pada hari kiamat satu kitab yang dia akan menemuinya dengan terbuka. Al-Quran Surat Bani Israel ayat 13. Bila kehidupan dalam dunia ini diharmonikan menurut peraturan syariat, dunia ini tidak lagi menjadi dunia yang dibenci, malah dia menjadi taman untuk menanam tanaman akhirat. Dia menjadi medan untuk mempertajamkan kerohanian. Orang yang benar-benar mencari jalan kerohanian dalam dunia ini akan menemuinya. Tuhan sediakan dalam setiap kaum dan suku orang-orang pilihan yang berkemampuan membimbing orang ramai kepadanya. Manusia pilihan itu adalah para arif billah, insan sejati yang menjadi khalifahnya. Orang arif, walaupun rohani mereka sangat bagus, tetapi dia ditutupi oleh keadaan luar yang sangat sederhana dalam segala segi, dan mereka terdiri daripada orang-orang yang tidak terkenal. Namun orang yang demikian adalah umpama air wangi Tuhan di dalam dunia, boleh dicium keharumannya oleh orang-orang yang beriman, benar dan jujur saja. Orang yang mencium keharuman itu akan mengikuti baunya. Keharumannya yang muncul dari orang arif melahirkan rasa rindu kepada Tuhan dalam hati orang yang beriman.
Rasa rindu menarik kaki orang yang beriman untuk berjalan pada jalan Tuhan kembali kepada kedudukannya yang asli. Orang yang boleh berjalan dengan mudah kepada Tuhan adalah orang yang lebih sempurna kedudukan syariatnya. Hakikat atau kebenaran sejati tidak muncul dengan baik sebelum syariat betul kedudukannya. Hakikat yang tidak sesuai dengan syariat adalah kebenaran bayangan semata-mata, bukan kebenaran sejati. Lebih tegasnya, syariat tanpa hakikat batal, hakikat tanpa syariat sia-sia. Tiada zahir syariat melainkan dengan hakikat. Sebaliknya, tiada batin hakikat melainkan dengan zahir syariat. Karena syariat batin dinamakan hakikat, syariat zahir dinamakan fikah atau hukum. Tiada cerai keduanya. Jika diceraikan akan memberi cedera kepada agama. Sebagaimana kita ketahui, bersyariat tanpa hakikat maka sia-sia, kosong atau hampa. Dan hakikat tanpa bersyariat maka itu batal, tidak sah,